Custa faina est fata cun s'agiudu de sa Regioni Autònoma de Sardigna, Imprentas duemilla e binticuatru duemilla e binticincu, Lei de sa Regioni bintidus de su duemilla e dexiotu. Saludi, saludi a totus, beni torraus a Corrias de Fogu, su programma de RTS po chistionai de su mundu de oi, cumenti at cambiau, cumenti est cambiendi, dònnia cida si scioberaus unu tema, un'argumentu e andaus a scorrovonai e sboddicai totu is chistionis, no a solu, no, iat essi tropu, cun dus ospitis, oi ci tengu un'amigu stimau Andria Macis, beni beniu. Gràtzias. A s'atra parti collegau un'atru amigu, Marcellu Trucas, ddui ses? Eia, saludu a totus. Si signore, e ita bellu ciuffu chi portas, mi paris unu rockabilly, ddu scis? Eh, poita ca mi praxit sa storia puru, dai. È totu invidia, è totu invidia, castia, ti ddu nau. Cumprendiu. Ascurta Marcellu, ddu scis ca deu seu astrolicu? Ddu sciiast? Ses strolicu? Eh si signore. Gei si bit puru, no? Gei mi ndi seu acatau ca ses strolicu. Seu, ddu scis ca strolicu ndi benit de astrologo. Non ddu sciiast tui custu, ddu bisi? No, non ddu sciemu. Difatis imoi deu ti fatzu, picioccu, unu profilu astrologicu, pentza tui, candu ses nasciu? Seu nasciu su bintinoi de agustu. Andeus a biri personology ita chi narat, eh. Vergine, ses vergine. Gei ddu sciiast. Duncas, est scritu in italianu, tocat a ddu tradusi aici currendi de pressi de pressi, no si praxit a bosatrus su burdellu, s'avolotu no no si praxit, si praxit s'ordini e a essi crarus, massimu traballendi, eh, in su traballu non seis cirdinus però, non seis cirdinus, si praxit s'atzioni, poita portais unu fogu aintru, però ordinada, depit essi ordinada. Ita mi naras? Inzetau? Inzetau, eia, giai inzetau, poita ca non mi praxit su burdellu, mi praxit s'ordini e sicchè mi praxit a ddu fai deu su burdellu. Praticamenti. Che poi no est burdellu, est s'ordini de tui. Est s'ordini miu, certu. Ddu bisi? Però is atrus si ddu depint pigai cument'est. Si signore, andat beni aici, intzandus est giustu oi personology, andeus a biri po maistu Andria chi bi torrat. Nasciu su? Binti de maju. Cuspide tui puru, nd'at beniu meda de cuspidi, no sciu poita, est capitau diaici. Duncas ita est chi narat, bosatrus puru non nci dda faeis a si nd'aguantai, depeis nai su chi portais aintru, e si praxit chi ddui siat genti puru ascurtendi, eh, si praxit su pubbricu nareus. Menti analitica Si praxit meda, insomma, s'arrexonamentu, e difatis dd'eus a biri puru, però trascurais unu pagheddu sa fisicidadi, eh eh eh. Pagu tempus. Pagu tempus, sa scusa est cussa, sa scusa est cussa. Sempri cussa. Oh, immoi po cumprendi beni s'argumentu di oi andaus a si castiai una clip, unu filmau e agoa nd'arrexonaus. Dd'eus a. Deu so spantau eh de custus temas, oh seus afrontendi totus argumenteddus propriu de su mundu di oi. Custu intelligenza artificiale tecnologia est callenti, ah no? Callenti callenti. Oh, seis biendi in basciu su numereddu de Whatsapp, duncas si podeis iscriri, mandai Consillus, saludas, saludus, criticas non ndi ligeus, duncas mancai ndi mandeis si ndi portat nudda, nosu non ndi ligeus. Unu temixeddu, ah? Andria, fai una cosa, presentadi pagu pagu po chini non ti connoscit, de aundi ses, chi 'olis iscoviai s'edadi. Eh, gei fait, gei fait. Deu seu pabillonesu e. Una bidda de artistas. Aici? Eh beh, ndi connosciu. E fatzu su programmadori. Marcellu Trucas issu. Ita esti? Ci fait scritu Marcellu Trucas, ah, imui dd'ant currigiu. E tocca, Giaseppi Pincu tui puru, ma ndi circas de cosa. Ca seu vergini, quindi sa conseguenza. Andria Macis, gei ses tui. Gei seu deu, tengiu corantatres annus e fatzu su programmadori de dexiotu, dexianoi, boh, dexianoi annus, una cosa aici. Chi ses fendi su programmadori? Eh, inghitzat a Ma non ses andau a iscola, inderetura a traballai. Seu andau a scola, però in su mentris chi fia in scola e fia studiendi totu atra cosa, apu inghitzau a traballai e custu computer m'at ammachiau e duncas e duncas apu mollau sa scola po mi ponni a traballai. Eh. E immo. E ancora puru ses traballendi cumenti a programmadori? Seu sempri traballendi che programmadori. Ah, innui ses? Innoi in Casteddu o? Traballu de domu mia. Ah, ses smart. Chi traballu po una multinazionali e traballu de domu mia. Eh. E immoi ita ses faendi? Cioè, po nai, una dì de traballu cosa tua, cumenti benit a essi? Ita fais? Nosu dipendit de de su chi de de cali funt is cosas chi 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 ant sceberau in su management no is chi is chi cumandant su chi depeus fai duncas podit essi chi si tochit a traballai apitzus de de cosa noba mancai de de fai fai a su software una cositedda in prus opuru mancai tocat a a ddu a dd'arrangiai poita ca capitat ca chi calincunu traballendi cun su software si nd'acatit chi chi fait calincuna cosa chi no depit fai, custus funt i bug no. Bug, ma tui cumenti as imparau, cumenti ti ses formau? Deu beh apu inghitzau de autodidatta A solu etotu. Eh poita ca fia fia apassionau meda e pustis però apu apu sighiu cursus e apu fatu sa gavetta. Aggiornamentus e cosas. Apu fatu sa gavetta e imoi a mannu mi seu scritu a s'universidadi, pentza tui. Ah, e oh, cumenti narat cuddu, mellus a trigadiu chi non mai. Eh, giai berus. Cussu puru est berus. Lassami presentai a maistu Marcellu Trucas. Marcello, ddui ses? Tocca, presentadì pagu pagu. Seu ancora innoi, eia. Eia, dai. Maistu seu, at nau. Apu nau a ti presentai. Pagu pagu. Eia, seu. Deu seu dotori, apu studiau innoi in Casteddu, poi mi seu specializau in patologia clinica in Sassari, poi apu fatu su dotorau in anatomia a sa Sapienza a Roma e immoi seu professori a contratu po immoi in s'Universidadi de Casteddu e seu professori de anatomia umana. Seu immoi, naraus, imparendu a is studentis internatzionalis in su cursu Medicine and Surgery, est unu cursu de studentis de totu su mundu chi benint a studiai mexina innoi in Casteddu. Bellu, bellu, ma sciu ca tenis una formatzioni internatzionali puru, berus est? E naraus ca seu stetiu, s'annu passau, seu stetiu a traballai u' annu interu a Dublinu, e est stetia bella esperienza, poita ca apu, naraus, seus andau, seu andau in profondidadi po certas cosas chi mi praxiant de s'anatomia, ca est sempri stetia sa passioni cosa mia Apu traballau in su Trinity College e immui dopu che insoma sa collaboratzioni est stetia, naraus, bella, m'ant fintzas che nominau Adjunct Assistant Professor de ingunis e quindi seus sempri in collaboratzioni fintzas cun su Royal College of Surgeons, ca est un'istitutzioni antiga aici etotu, no cumenti a su Trinity, però custa formatzioni srebit candu Candu tenis s'edadi mia depis fai sa gavetta, naraus puru. Bellu, eh? Ospitis internatzionalis, eh, biu, Andria, ita ti cressi. Custa passioni de s'anatomia cumenti t'est nascia, curiosidadi, a lestru a lestru? A lestru a lestru seu stetiu a a Urbino su primu annu de s'universidadi ca 'olemu fai su nutritzionista E innia apu connotu s'anatomia praticamenti, ca m'at sflesciau e seu benniu in Casteddu a studiai mexina, poita ca 'olemu biri chi ddui fiat una laurea in anatomia, ma in Italia no esistit, esistit in Inghilterra, e poi apu scrubetu sa passioni po sa medicina, insoma est diventau totu naturali. M'est praxiu ca at nau sflesciau. Aici si chistionat su sardu, tocat a nci ammisturai in mesu inglesismus, totu, aici andat beni. M'est praxiu forti. Eh Andria, moi su tema est callenti. Chistionendi de tecnologia oindì intelligenza artificiali. No depeus fai nudda de scientificu, ma de manera, nareus, divulgativa, ita benit a essi custa in dus fueddus? Castia, de de scientificu non fait a fai nudda poita deu non seu espertu de intelligenza artificiali, però po su traballu prus che totu a ollu a marolla est una cosa, u' argumentu aici callenti chi ti tocat a ndi fai contu. A marolla. S'intelligenza artificiali no est ni prus e ni mancu chi sa capacidadi de u' sistema artificiali de de essi prus o mancu de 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 essi prus o mancu che u' cristianu, no, de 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 ci dda fai a a arrexonai che u' cristianu, custu est su chi su chi iat essi. Est no est pagu, eh, no, cioè s'ambizioni est manna. Est meda, est meda, est una cosa chi difatis est nascia cumenti funt nascius is computer, poita ca candu ant inghitzau a fai computer ant pentzau, ita at a podi fai custu computer? E Ma s'idea, scusa t'apu frimau, però s'idea fiat de stroci propriu su su ciorbeddu de s'omini. Sa chistioni est cussa, e e difatis in totu su chi seus biendi me in custus urtimus tempus funt circhendi de stroci s'omini in in d'u iaxi de maneras, no? Puru cussas chi ddis nant is arretzas neuralis partint de u'idea chi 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 siat chi assimbillit, naraus, chi strociat a una arretza de de neuronis cumenti su de su chi est in su ciorbeddu de s'omini, puru chi no est diaici poita ca seus sempri chistionendi de unu sistema artificiali, no? Però 'ollu nai, immoi custa disi, custu tempus at isciopau beni custa chistioni, duncas mi potzu immaginai chi ddui siant traballendi de annus e annus prima de arribbai a essi cosa pubblica. Ti ti torru a nai, est nascia, custa cosa est nascia candu funt nascius is computers, duncas seus Candu est nasciu? Seus chistionendi de tocat a biri chi 'oleus chistionai de is pre-computer, fadeus fadeus otant'annus, no, podit essi puru de prus. Sa chistioni de de s'intelligenza artificiali mancai est u' paghiteddu prus giovunedda, nareus, mancai tenit sessant'annus, setant'annus, una cosa diaici Poita ca inghitzendi circant de de pentzai ita iat essi chi chi fadiat a fai cun custu cun custus computers e duncas su sa chistioni est ca s'omini fait is cosas cunformas a su chi scit e su chi scit prus o mancu est su de de s'omini etotu e duncas at circau de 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 fai stroci a is machinas puru su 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 chi ci dda fait a fai s'omi o su chi ci dda faint a fai is esseris bius, nareus. Eh, interessanti, ma cumenti ci imbucat custa cosa in su traballu tuu? Cioè de su computer a s'intelligenzia artificiali ita c'est stetiu in mesu, cali sartiu logicu c'est stetiu? Castia, sa chistioni de su traballu miu est ca seus sempri circhendi Cosas chi s'agiudint a essi prus lestrus a arresolvi is problemas. E duncas po po su chi pertocat su traballu miu etotu est chistioni de circai de de essi prus lestrus a fai una cosa, a nd'arresolvi u'antra. Invecias po su chi est su chi fadeus tocat a biri de ita seus chistionendi poita ca po nai deu traballu apitzus de software de eus a podi nai e-learning, no? Funt sistemas po imparai is cosas cun d'u computer. E, e duncas s'intelligenza artificiali tenit unu iaxi, u' sciacu mannu de, de possibilidadis de aplicatzioni me in custas cosas, no? Poita ca podeus puru circai de fai fai chi su computer ti cumprendat non sceti candu tui ddi scriis una cosa cun d'u linguaggiu chi cumprendit, ma puru cumenti chistionas tui. E intzandus tui podis chistionai e po cumenti chistionas tui, su computer no tenit abisongiu nimancu de andai a cracai cosas, a sceberai, scis, tendinas, cosas, no, e tui fueddas, tui scriis e su computer cumprendit su chi 'olis e ti ddu donat. Gei nudda, oberit scenarius futuristicus, is chistionis funt mannas, però feus pagu pagu innoi pagu pagu innias, aici ci poneus in mesu a Marcello puru. Marcello, tui puru circa de intervenni, chi ti interessat calincuna cosa, naradda, cumprendiu? Eia, calincuna pregunta ge dda fatzu ad Andria, poita ca. Immoi però narami cali funt, nareus, is fronteras noas de sa mexina di oi, cali funt is campus prus avantzaus de tecnologia anca ses traballendi tui? Eia, po su benidori teneus cosas bellas e interessanti. Nosu naraus ca seus studiendu s'intelligenza naturali prus chi atru, in su sensu ca de su xrobeddu nostru no est chi eus cumprendiu totu, sicchè c'est de studiai meda in laboratoriu, deu seu, deu fatzu fintzas che ricerca, in sa ricerca immoi tengu collegas chi funt una prenda po sa Sardigna, ca funt Andrea Diana, Claudio Intini, ca est benniu de pagu de Dublinu, est un'italianu ca at incumentzau a traballai cun nosu. E cun sa tecnologia de su benidori naraus ca c'entrat meda, poita ca seus fendi, seus circhendi de cumprendi cumenti funtzionat su xrobeddu fadendi cresci in coltura, cioè in laboratoriu, is cellulas si nant colturas primarias de su corpu umanu etotu, no? E ddoi funt, nc'est una bella cosa a palas, ddoi est sa donatzioni de is cellulas e nc'est sa donatzioni de su corpu puru dopu chi unu est mortu, fait a a fai una donatzioni e tui podis imperai su chi nd'abarrat po fai ricerca avantzada. Cussu chi chi si podit fai cun sa cun sa coltura est a torrai a reproduxi, gràtzias a su collega Andrea Diana chi apu nau, a reproduxi in laboratoriu de mini xrobeddus, cumenti chi fessint unu modellu de imperai e cumprendi chi su test chi tui ses fendu poi est aplicabili in sa in sa persona bia. E tui ddu podis pigai fintzas de cussu donatori chi tenit una patologia e quindi de issu etotu podis studiai cumenti si funt cumportendi is neuronis in sa coltura. Est una cosa meda interessanti e nc'est puru su, naraus, unu collegamentu cun s'intelligenza artificiali poita ca esistit, nau, immoi una scascionada de software chi si nant poi digital twin, chi funt praticamenti una riprodutzioni de cussu chi podit sutzedi dopu sa fasi ca ses studiendi tui in cussu momentu. Inveci Claudiu est est potendi una cosa interessanti meda ca est s'impalcadura de u'organu ca si nant scaffold. Custu est una cosa chi apu biu fai candu seu stetiu a Dublinu in su Royal College in su TERG Laboratory, ca est po su ingenieria tissutali, ca est una frontiera po s'anatomia incredibili. E chi tui ci pentzas, chi tenis s'impalcadura, tenis is cellulas ca podis indiritzai in una certa manera e tendis, naraus, a reproduxi organus opuru prus de un'organu, tui ses, naraus, circhendi de cumprendi no sceti cali est sa maladia ma cumenti eventualmenti a ricostruiri cussu cussu corpus. Gei nudda, chi innoi puru s'oberint scenarius. Ascurta, custa donatzioni de su corpus chi fiast narendi, interessanti, ita benit a essi? Cioè, nosu cumenti seus postus po nai in Sardigna cun custa chistioni? Duncas, deu collaboru cun in Sardigna cun professor Montella chi est a capu de de su centru de de donatzioni e cunservatzioni, ca immoi est possibili in totu Italia finalmenti de sa lei dexi de su duamillabinti e poi nc'est stetia una pandemia, tui cumprendis ca s'est frimau u' pagheddu totu, ocannu su ministeru est incumintzendi a fai sa campagna informativa me is struturas sanitarias e po po is personas ca non ndi scint nudda. Praticamenti tui podis fai candu ses biu, candu ses biu fais u' atu semplici in su uficiu de statu civili anca andas a rinnovai is documentus, ddu depositas ca naras po ti nai, candu seu acanta de mi nd'andai 'ollu ca no m'atachint a is machinas opuru 'ollu essi cremau inveci de de suterrau e totu e podis indicai chi 'olis destinai su corpus a sa ricerca e una cosa importanti meda est ca tui ses contribuendi a sa formatzioni de us cantu centinaias de dotoris de su benidori, ma fintzas specialistas chi podint provai cun tecnologias nobas in d'unu corpu beru cument'est sa procedura o cument'est, naraus, s'anatomia cumenti dda bisi poi candu tenis su patzienti. Est una cosa ca unu chi ci pentzat, cun sa donatzioni sceti arrannescit a sarvai no sciu cantu vidas, poita ca su donadori format. Un'axi 'e dotoris, chi tenis prus de unu donatori, tenis unus cantu centu professionistas po unu corpus sceti ca si formant e podint curai o operai mellus su patzienti. E duncas est un'agiudu mannu, eh. Innoi puru però si ponint chistionis eticas, mi potzu imaginai, a no? Religiosas, cosa ndi scis? S'etica, s'etica est, naraus, cussu chi si depit ghiai in sa in sa mexina, in su traballu de s'anatomista. E in sa vida puru. In sa vida, bravu. Deu partu sempri de cussu, cun is studentis, deu nau, labai ca is regulas de s'etica ballint po totus, no est poita ca seus studiendu una cosa dilicada. E su corpus candu benit donau benit arrispetau meda de nosu, de is anatomistas prima de totu ca depint fai cumprendi a su studenti, a is collegas, ca cussa est una persona ancora, poita ca cussu chi abarrat est s'arrastu de una persona chi at pentzau de fai su beni nostru. Quindi sa primu cosa candu tui intras innia cun is studentis mascamenti est nai, labai ca custu est de arrispetai cumenti chi fessit su primu patzienti cosa de bosatrus. Quindi tui pentza s'etica chi ddoi est a palas. Est giustu, bravus, bellu bellu arrexonamentu e beni pentzada sa cosa, no Andria? Ascurta, apu biu ca immoi nci nd'at una surra de custus nominis de intelligenza artificiali, chat GTP, DeepSeek, immoi est su cinesu ca nd'at bogau grandu algoritmu, no sciu ita totu, ita cambiat, boh? Cambiat, tocat a biri, cambiant is modellus, cambiat mancai ca. S'algoritmu, su chi nant, s'algoritmu famau. Cambia, cambiant is modellus chi chi serbint po imparai a s'intelligenza artificiali is cosas, cambiat, mo po nai po DeepSeek cambiat sa chistioni ca ddis serbit prus pagu poderi de calculu po po nci dda fai a a oteni is proprius arresultaus de Prus lestru duncas. E prus mancai buffat prus pagu, no scisi cumenti naraiaus po is machinas, sa nafta buffat tropu, buffat meda, buffat prus pagu. E seus chistionendi de chistioni de poderi de calculu, duncas ddu podint fai puru chi chi funt u' paghiteddu prus cun machinas prus pitias, cosas diaici nareus, no? Immoi apu nau ca est cinesu e duncas immoi seus oberendi sa chistioni politica puru, poita mi potzu imaginai ca nci ant essi chistionis politicas puru, poita est poderi, sa connoscentzia est sempri stetia poderi. Est poderi, però sa chistioni est aici manna chi nosu no non si podeus miga pentzai chi nci apat stadus chi no funt pentzendi a custa cosa puru, no? Mo, eus nau sa Cina poita ca est manna, poita ca est forti, però totus is stadus faint calincuna cosa, funt faendi, sa s'Unioni Europea est fadendi cosa, is stadus a solu puru funt fadendi cosa, s'America non ndi chistioneus, po immoi est ancora sa sa chi prus est ponendi dinai. ChatGPT est americanu? E si dda giogant custus duus o nci nd'at atru puru? No, nci nd'at atru puru, nci nd'at immoi inghitzant, insoma, nci nd'at una bella pariga. Sa chistioni est ca beh, sa cosa de interessu, naraus, est cumenti funt fatus, no, ita is modellus chi ant chi ant postu po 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 imparai s'intelligenza artificiali, no, est totu chistioni de circai de de agatai una una manera chi siat prus chi funtzionit mellus, chi siat prus lestra e chi e chi ddi serbat Andrea, ti potzu fai una domanda? Si signori, gei podis. Ascurta, tui pentzas de informaticu ca podit essi ca in su benidori sa professioni nostra o sa professioni, fintzas totus is professionis, podint essi fintzas che scumpadessi poita ca ca ddoi est, naraus, custa tecnologia? Castia, po immoi no ddu scieus. Est craru ca est una rivolutzioni, che totu is rivolutzionis at a portai un'axi de cambiamentus po su beni e po su mali, no? Però nd'eus giai biviu ateras de rivolutzionis, cumenti internet, cumenti su smartphone puru, funt totu rivolutzionis. E duncas tocat a biri, tocat a Po immoi seus sceti immaginendisì cantu manna at essi custa rivolutzioni, però sa beridadi est ca no ddu scideus. Est craru ca po su chi seus biendi immoi s'intelligenza artificiali fait un'axi 'e cosa ma serbit sempri calincunu cristianu, omini chi ddu chi castit su chi at fatu poita ca. Nc'est puru sa possibilidadi chi ddoi siant faddinas, chi no siat propriu su chi as domandau tui, chi no siat su chi ti serbit, e duncas serbit unu chi ddu torrit a castiai, ma serbit puru unu chi siat bonu a ddi domandai su chi ddi serbit. E duncas po immoi deu pentzu chi su problema non nci siat po nisciuna, nareus, de custas artis tipu su programmadori o su o su dotori, poita ca serbit sempri calincunu chi ndi scipiat meda po cumprendi chi sa macchina est traballendi beni. Ma deu no ddu sciu de innoi a bint'annus, trint'annus, corant'annus. E chini ddu scit? Biau a chini ddu scit. Prus a prestu, là, una pregunta po Andria. Tui as fatu unu traballu de importu po su dominiu internet de primu livellu po sa Sardigna, SR, eh? SRD, no fiat? Comente est oi sa chistioni? Saludus a totus, Gianni de Crabonaxa, Gratzias Gianni, est berus, mi fiat scaresciu puru. Eh. Cussa curpa puru tenis. Ndi tengiu medas. Nareus ca po immoi no non nc'at novidadis, su chi scieus, a mi, 'ollu nai, non nc'at novidadis de sa Regioni, nc'at novidadis de s'autoridadi de dominius poita ca immoi scieus candu candu nc'est sa s'inforrada noba, no no scieus giai totu, scieus est foras giai sa documentatzioni duncas podeus biri ita serbit a fai, imoi est tempus de ddu fai no, poita ca no nc'at a bolli meda, però deu no sciu chi, però deu no no ddu sciu, mancai sa regioni est traballendi apitzus de custa cosa eh, no. Spiega pagu pagu ita ita est custa cosa, fortzis no totus ddu scint ita as fatu. Andat beni, su su chi apu fatu deu est circai de fai una una campagna, naraus aici, no, po po donai u'impellida a custa a custa chistioni de su dominiu puntu srd, scis is dominius internet, no, tanti sciu Punto eu, punto org. Ivo Murgia puntu srd, no fait a ddu fai poita ca no esistit ancora su su dominiu puntu srd. E duncas deu ia bodditu firmas, apu circau de chistionai cun politicus me is annus e depu nai sa beridadi, ogni 'orta chi apu chistionau cun calincunu politicu fiant sempri interessaus eh. Bellu bellu. E difatis puru s'atra amministratzioni e s'atra amministratzioni prima puru iant fatu calincuna cosa, iant postu dinai po circai de inghitzai a fai is cicas chi serbit a fai, però sa chistioni est ca est sempri Cumprendi su chi est fadendi sa ras est sempri u' paghiteddu traballosu chi no est chi tenis u' cuntatu deretu, no, e deu no ddu tengiu, duncas abetaus su chi si nant. Eh, andeus a biri ita nd'at a bessiri a pillu. Ma po cumprendi cumenti funtzionat custa cosa de sa de s'intelligenza artificiali, deu ddi pongu certus criterius E cudda mi donat, mi torrat una arrespusta? Depeus partì, po mei, po cumprendi beni, depeus partì narendi ca s'intelligenza artificiali est una capacidadi de unu sistema. Su sistema, partendi aici, no scit nudda. Duncas, tui ddi depis donai a papai, ddi nant imparai s'intelligenzia, no? Ddi depis donai a papai u' sciacu mannu de cosa scrita, produsia de s'omini, e u' 'orta chi ddas, non sceti cosa scrita, datus in generali, u' 'orta chi custu totu custus datus ddus at traballaus su modellu chi chi serbit po imparai, a custu puntu sa s'intelligenza artificiali ti ddus scit traballai cun u' sciacu mannu de variabilis e totu est una chistioni chi seus fueddendi po nai de cussas chi tzerriant is arretzas neuralis artificialis, sa cosa bella est ca is inglesus ddas tzerriant, ddis nant black box, scatula niedda, poita ca sa beridadi est ca non nc'at una manera umana de is chistionis po cumprendi ita est acuntessendi in su in su ah, non su procedimentu. Nosu ddu podeus ddu podeus intzetai, nosu podeus nai su chi ddi donaus, 'ollu scì custu, potzu intzetai su chi m'arrespondit poita ca cun d'una bella probabilidadi m'at a torrai sceda cun d'una manera giusta, però sa chistioni est ca no sciu totu custus nuus artificialis, dognunu est un'unidadi de calculu, no? E duncas faint contus, poita a sa fini su computer fait calculus, eh, depeus si si depeus ponni de acordiu de custu. Quindi totu custas cosas faint calculus, a sa fini ddus ammesturant, ddus murigant e ndi torrant s'arresultau chi si serbit. Non nc'est una manera, po imoi, nci funt studius, ma non nc'est una manera po cumprendi ita chi est acuntessiu in custu procedimentu. E duncas est custu una de is cosas chi. chi est fadendi dabori 'e conca a is studiosus e is espertus. Ma deu pentzamu chi cussu piscat de internet, invece si tocat a ci ddi carrigai sa cosa. Nci nd'at puru chi piscant de internet, però sa chistioni est ca su chi circant de fai est de ddi pullì puru is datus innantis de si ddus donai a papai, però nci nd'at puru chi chi piscant de sa mitza de internet e duncas est craru ca Immo immo ci dda faint a fai cussu puru. Eh, Marcello, biu dd'asi, ah? Ita totu fait a fai. Eia. Ti dd'iast essi pentzau una cosa diaici? Candu femu piticheddu ti depu nai ca ci emu pentzau, poita ca deu seu nasciu me is annus otanta e calincuna cosa si naràt, ma 'olemu pregontai una cosa, Andrea, Seu curiosu de sciri ita 'olit nai generativa, poita nant intelligenza artificiali generativa, deu apu notau una cosa, femu fadendu u' 'orta una prova E dd'apu nau a ChatGPT, Cicamì chi c'est riferimentu a custu. Cussu u' 'orta est capitau chi at inventau u' riferimentu in letteratura, cioè fiat una cosa chi no esistiat. E apu nau, ma cumenti at fatu chi c'est una banca datus, cumenti at fatu a a mi donai u' riferimentu totalmenti chi no c'intrat nudda. Sa chistioni est ca est totu chistioni de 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 probabilidadi no, a sa fini sa macchina no est chi ddu scipiat propriu su chi est narendidì, est fadendi cunformas a is datus chi dd'ant donau a papai po dda imparai e circhendi de agatai u de ddi torrai sceda in sa manera chi prus assimbillat a sa chi podit essi sa beridadi, duncas ca incapitat chi fatzat faddinas Però prus o mancu podeus nai ca gei fait cosas chi dd'assimbillant meda a sa beridadi. E defatis, ti 'olemu nai, c'est una cosa ca est spetacolari in custa tecnologia, chi tui ddu ddu ponis in d'unu sistema de diagnostica in medicina e arrennescis a a ddi 'onai s'istrutzioni giusta e ddi ponis a dispositzioni totu is datus, i big data, no, chi tenis in totu su mundu, cussa tenit una precisioni chi est incredibili, ca batit fintzas a calincunu dotori, eh, e est stètiu fata cumenti a prova. Quindi chi tui pentzas chi podis fai a lestru po sa diagnosi, tui podis, naraus, andai precisu sentza essi stancu, Est una cosa bella. Tocat a biri cantu cussu chi ses nendi tui, cantu ddu cumprendeus poi a sa fini. Come coment'est chi est ponendi a pari totu. Intzà u' pagheddu tocat a ci studiai po su benidori de custu, no? E tocat a cumprendi ca seus inghitzendi, ma sa chistioni est cussa, no? Mancai su s'argumentu siat u' paghiteddu beciu, naraus, però is ùrtimas cosas chi nd'ant bogau, poita ca sa tecnologia si ddus permitit, e custu est su problema, innantis sa tecnologia non si ddus permitiat ancora, e duncas seus inghitzendi puru a dda cumprendi, e cumenti totu is is scrobetas mannas, no, nimancu a chi ddas at scrobetas at cumprendiu beni ita chi at scrobetu. Ma poi is istudius m'as a nai ant essi sighendi puru, nosu no ddu scieus. No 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 est craru est craru, funt sighendi, funt studiendi ogna ogna dì poita ca Nc'at un'axi de dinai postu po sighiri a studiai custas cosas poita ca est una cosa bella. Ti 'olint, Andria, ti 'olint. Saludi a totus, seis chistionendi de cosas de importu e 'olemu fai una pregunta a Andria, sa intelligentza artificiali imparat meda de pressi e is ominis funt unu pagu currendi avatu. S'intelligentza artificiali arrespundit sempri po no scumparessi e podit frigai, cumenti podeus imparai a fai preguntas precisas? Aleni de Cuartu. Ah, Aleni de Cuartu, s'amiga nosta, gràtzias. Ciao. Sa chistioni est custa, cumenti fia narendi innantis, po portai beni s'intelligentza artificiali serbit unu chi scipiat giai su chi est fadendi, su chi est pregontendi, e chi chi scipiat puru castiai chi su chi sa sceda chi dd'at torrau s'intelligenza artificiali si ddi potzat assimbillai mancai chi est una cosa chi non scisi beni o chi puru est una tontidadi manna no poita ca custu sa probabilidadi chi ti chi ti narat puru una tontidadi manna c'est mancai pitica però c'est sa probabilidadi e duncas s'omini parrit chi siat u' paghiteddu prus pagu lestru E tocat chi po mei si depeus u' paghiteddu ponni de acordiu intra de nosu circhendi de no castiai s'intelligentza de s'omi cunformas a s'intelligentza de sa machina, no, poita ca funt duas cosas differentis. De chi no eus giai perdiu. Poita ca nosu po immoi fadeus ateras cosas chi sa machina no fait. Deu no ddu sciu chi sa machina. Eh, ma infatti 'olemu nai una cosa de custu. Nara, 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 Marcello. Est una cosa, una aina tropu bella, ma chi andas a biri, naraus, sa pratica, ti fatzu, si fatzu u' esempiu, castia, ca si cumprendit subitu, chi tui tenis una manovra de emergenza de fai po sarvai una persona e as imparau totu cun su software, cun su robot, po ti nai, unu interventu chirurgicu, E ses imparendi a is studentis a imparai, naraus, sa tecnica tecnologica, chi est una cosa bella, no no tocat a frenai, cumenti as nau tui, is scrubetas fintzas casualis, no, chi est una cosa bella chi chi andint in in su sa strada insoru. Ma candu capitat una cosa ca sa tecnologia mancat sa currenti, po ti nai, cussu depit essi preparau a fai sa cosa in modalidadi classica. Eccus s'importantza de su chi fadeus nosu in sa ricerca fintzas po unu corpus donau a sa scientzia, in su cadaveri, là, in su corpus de unu chi est mortu tui podis fai una manovra de emergentza sentza de fai dannu a unu chi est ancora biu, sciadau. Poita chi depis imparai me i bius, poi chi est chi pagat? Pagat cussu. Chi ddu strupias a unu ddu bis arrisu. Pagat cussu, sciadau. Tui ses imparendu, ma in. Ma cussu abarrat strupiau. Cussu abarrat strupiau e no ddu salvas nimancus. Cumenti, Marcello, podit intrai s'intelligèntzia artificiali in su traballu tuu o is tecnologias noas? Cumenti podit, ma immoi o po su. Immoi in su traballu chi ses faendi tui. Naraus ca immoi in s'anatomia, chi depeus chistionai propriu precisioni de anatomia, ddoi funt software ca funt sofisticaus meda, po ti nai reproduxi in 3D su corpu umanu po ddu studiai, no? E podis tenni su visori, ti parit de ddu castiai de persona, ti parit de ddu oberri eccetera. Ma it'est chi mancat? Tui pentzanci pagu pagu. Candu candu tenis sa persona ainnantis e no t'est sa currenti, ti mancat ca tu no t'arregodas cantu est tostau cussa parti, cuss'organu, cantu est chi depit tirai po dd'arrangiai, opuru cument'est chi si presentat candu est mobaidu. Tui fintzas a candu no ddu tocas, fintzas a candu no ddu tenis ainnantis, e t'as axiu imperendu unu joystick o una cosa, depis imparai s'atra tecnica puru, poita chi mancat sa currenti, ripitu, nc'est sa bateria, andat beni, nc'est sa bateria, ma e chi sutzedit, po ti nai, prima eus citau su bug, ita depeus fai? Eh ma spacciat cussa puru, eh, a un certu puntu sa batteria puru spacciat. E spacciat sa batteria puru. Tocat a torrai a imparai a prapuddai, berus est? A prapuddai puru, est berus. No, no, sa cosa chi arrennescit fai s'intelligenza artificiali e sa tecnologia est che candu tenit tui sa batteria scarriga, dda tenit issu carriga. Eh, mi unu messageddu. Custa est una provocatzioni però, ma s'intelligèntzia artificiali in sardu scit chistionai? Pregontada dd'eis? Aici at nau Veronica, eh Veronica, mm, ocasionera eh. Ocasionera, deu no dd'apu provada, però apu biu calincunu iat fatu cancu esperimenteddu. E arrespundi. Deu speru ca giai. Si, calincuna cosa dda fait. Chi ddi 'onas a papai cosa sarda, a marolla t'at arrespundi. Certu, chi non ti ddi 'onas, eh, Nc'est de nai ca chistionendi de su sardu no est chi ci siat, va bè mo mancai gei ci nd'at de prus, però chi ponis cunformas a una lingua cumenti s'italianu chi tenit un'iaxi de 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 cosa scrita in internet in su sardu ndi ddoi at meda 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 prus pagu, duncas. Ddu scis ca apu fatu un'esperimentu, apu provau a mi circai deu etotu e m'at torrau ca no seu connotu bastanti po po mi torrai sceda. Ma ti ddu immaginas? Si ddu depiast nai. S'afrontu chi m'at fatu. Là ca deu seu Ivu. Ma est una bella scena de custa. Arratzi afrontu lègiu chi m'at fatu. A biu che che ddoi at cumplicàntzias, a biu. Eh, castia, is istrobos no funt pagus, no funt pagus. Chi s'est disconnosciu de s'intelligenza artificiali, mi dispraxit, poi no as a esisti in su benidori, eh. Chi mi dd'iant nau una cosa aici, non nc'emu crètiu. Una pregunta po Marcello, ita ndi pentzas de sa situatzioni de sa sanidadi in Sardigna? Luca de Sarrocu. Luca, eus a fai una puntada totu po sa sanidadi. Però Marcello arrespundi a lestru a lestru. Ita ndi pentzu de sa sanidadi in Sardigna? Ndi pentzu ca Una domandedda de nudda. Una domandedda ca arrechedit dexi puntadas, naraus. No, deu pentzu ca est sunfrendi, cumenti totu sa sanidadi italiana. Teneus abisòngiu de personali, teneus abisòngiu de investimentus e immoi no c'est bidea de investiri meda in ricerca e in sanidadi, cussu tocat a ddu cumprendi. E poi deu potzu nai una cosa interessanti, poita est ca is patzientis cumprendint ca c'est abisòngiu de de fortza nobas, c'est abisòngiu de investimentus e si dda pigat cun nosu. Seus pagus, seus circhendi de fai su possibili, seus stancus, seus circhendi de contribuiri in dogna manera, ma poita est chi s'inchietant cun nosu? Deu ddus cumprendu puru, però circai de de essi a fiancu de de su personali sanitariu e dd'agiudai a custu puntu, poita a su mancus nos intendeus podi nai sa curpa apitzus e arrennesceus a andai a innantis prus serenus e gratificaus, ca ca est meda a bortas a s'intendi nai gratzie, gei ddu cumprendu ca ses stancu, gratzie, a bortas est una cosa ca poi si pentzant ca seus arricus, o Ivo, cussu est. No est berus. Si pentzant si pentzant chi seus arricus, invecis Deu connosciu manorbas chi guadangiant meda de prus, cumprendi? Ah no? Ellus! Oi ai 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 ai. Ascù Marcello, narami calencun'atra cosa de tecnologia, de custas fronteras noas chi est bellu, chi connoscis o ses traballendi. Eia, nc'est un, podi nai, in anatomia immoi a Bologna ddoi funt is collegas chi tenint u' centru storicu, poita ca no sciu chi ddu scipiast, ma Bologna A parti ca est sa primu universidadi in su mundu, no? Ah, eia, cussu giai. Eh, però tenint fintzas una scola de anatomia ca est sa prus antiga, impari cun Padova. A Bologna ant ant comporau de pagu unu sistema tecnologicu ca si narat SimLife, ca est brevetau in Francia, e custu sistema permitit de fai in su donadori de su corpus, no? Quindi custu de cada motu Si podit preparai, oviamenti nosu teneus totu is siguresas che cussu est preparau, est idoneu e cioè totu totu s'etica a palas eccetera e si imperat custu sistema tecnologicu ca torrat a vitalizai su corpus, tui bis is movimentus de sa respiratzioni e de sa circolatzioni puru, sicchè candu tui ses operendi o candu ddu ses studiendi, est cumenti chi fessit biu, e fintzas, naraus, diferentza de de cabori in su sanguni de is venas e su sanguni de is arterias, oppuru tui depis provai una procedura altamente a rischiu, tui podis imperai custu sistema po arreproduxi su chi t'agatas in fasi de emergenza. Costat meda però, su problema est cussu, nosu speraus, naraus, de andai a innantis sempri de prus, ddu tenni in dònnia universidadi po imparai mellus a is dotoris de su benidori e poi in Casteddu eus fatu bellu investimentu in s'universidadi, de pagu eus comprau su tavulu anatomicu e una mesa digitali in 3D tui arrennescis a tenni digitalizaus corpus de, immoi teneus cincu donadoris, funt torraus a recostruiri cun custa tecnologia tipu sa TAC e ddu podis setzionai e naraus castiai, esplorai cumenti chi fessit in sala setoria però totu virtuali oviamenti, quindi seus chistionendi de unu livellu diferenti de candu tocas, ma est mellus de nudda cussu puru. Ma no ddu at nudda de de organicu, duncas est totu sinteticu, artificiali? Est unu schermu. Est una mesa chi tenit su schermu, anzi funt duus, tui ddu podis fintzas pesai in verticali, no su nostru, su nostru no no fait, però nci nd'at chi si pesant in verticali e tui podis fai a biri in 3D custu schermu, poi ti megamu a nai ddoi funt visoris immoi e ddoi funt fintzas salas salas setorias chi parint sala operatorias cumenti a su Trinity, podis fai interventus de alta tecnologia cun su microscopiu operatoriu e poi ddoi at fintzas unu filoni chi fait a imperai po torrai a, naraus, a fissai su corpus cumenti fiat unu tempus, cumenti a su casteddaiu Efisio Marini, no sciu chi ddu connosceis. Eh, certu, e cumenti. Ddoi funt tecnicas chi funt andadas ainnantis de Efisio Marini, fintzas chi est, naraus, unu superau po certas cosas, poita chi arrennesciat a ddu torrai moddi, una cosa chi no arrennesceus a fai mancu oi. Ma. Sa cosa segundu mei prus bella est cussu chi apu biu in su Royal College of Surgeons de de cada benit Claudiu, su collega miu, ca est sa medicina rigenerativa acopiada cun s'anatomia. Sicchè tui si podis studiai su corpus, podis studiai cumenti ddu podis torrai a criai cun cellulas e cun materiali biologicu in laboratoriu po torrai a ricostruì, po ti nai, cussu chi fait Claudiu in su genugu, Ti fais custu scaffold che torrat a cresci cun is cellulas de sa persona de sa persona chi tenit su problema de s'artrosi de su genugu, ddu ponis custu custa impalcadura anca crescint is cellulas suas is cellulas insoru e torrat a creai s'articolatzioni cumenti fiat prima, invecis de dda sostituiri diretamenti. Naraus ca est una cosa futuristica custu puru, seus incumintzendi me is Crabas E funtzionat beni. Claudio at fatu totu is provas, tenit fintzas unu brevetu innia cun is collegas de Dublinu. E invecis po sa parti chi chi fadeus cun Andrea, po is mini xrobeddus, est Abeta una pagu pagu, Marcello, ti ligiu unu messaggiu po tui. Eia. Chistionendi de costus, e mo mi ndi dd'ant bogau, est torrau. Po sa sanidadi, s'intelligenza artificiali ddus crescit o ddus abasciat? Nicola de Pirri. Eh. Domanda po Andrea. Eh. Is costus crescint o s'abasciant cun s'intelligenza artificiali? Ita naras tui? Dipendit, no ddu scieus. Sa chistioni est ca s'intelligenza artificiali oi ddu praxit de energia, po nai, fia ligendu unus cantu mesis fait ca po imparai a chat gpt tres, chat gpt su numeru tres, po ddu imparai a fai serbiat sa currenti chi serbiat a centutrinta domus po u'annu, domus. Aia. Duncas tocat a biri, deu non Baratta baratta no est. No est baratta. Baratta baratta no est. Ita fiast narendi Marcello, t'apu frimau, perdonami. No no, custu de s'intelligenza artificiali labai ca est importanti meda, poita ca poi at at a tenni, naraus, ripercussioni in totu. No, megamu a nai ca chi tui 'olis torrai a criai u' corpus invece de ddu sostituiri cun cun partis roboticas, ca est prus naturali, po immoi seus sceti circhendi de torrai a creai is cunditzionis chi tenis in s'organu de cussa persona, ma poi in su benidori at essi possibili a creai fintzas u' assemblamentu de prus de u' organu cumenti u' aparatu e quindi Chi pentzas, eccu poita femu narendi est aplicabili in totu, chi pentzas chi s'intelligenza artificiali tui dda podis ponni mancai in calincunu organu chi tenit cellulas, o creas una retza neurali cumenti fiat narendi Andrea, ca traballat aintru de neuronis chi funt berus, e ingunis sa svolta est incredibili poita ses criendi praticamenti u' esseri viventi, dd'as a scì, dd'aus a scì, deu speru de no ddu biri poita mi ndi fait atziccai. E fait a timi puru, poita cumenti eus nau prima oberit scenarius unu pagheddu, insoma, filmis e librus gei nd'ant scritu e insoma no est chi siat sempri beni posta sa cosa, no, de su chi su chi bieus, su chi eus ligiu, no Andria? Però a tui puru ti 'ollu fai una domandedda de cuddas, ma s'intelligenza artificiali pentzat o no pentzat? Imparat o no imparat? Castia, custu est Custu est propriu, est una traitoria t'apu fatu. Pentzu chi fortzis Est me in custus ùrtimus tempus est sa chistioni chi prus est movendi dabori de conca e buburriga intra is studiosus e is scientziaus. Poita Scusa, ca ita est sa buburriga? Tenni passièntzia ca nosu de Candu inghitzant a certai. No ddu sciemu mancu deu. Candu inghitzant a certai, candu certant. Tribullia naraus nosu. Andat beni. Poita ca certant, poita ca Torrendi a nai ca no no est chi scipiant ita est chi acuntessit in custas scatulas nieddas, no no nci dda faint a cumprendi cumenti est su su cumenti traballat sa cosa no e pustis sa chistioni est ca nosu castiaus custa intelligenzia cunformas a sa nosta, ma no est sa stessa cosa, quindi non pentzu chi ci siat sa manera de arrespondi imoi. Eh, unu messageddu po totu e duus, eh, cumenti si tocat a ddu tradusi, s'intelligenzia artificiali podit agiudai po fai preventzioni po is maladias cunfroma a is datus geneticus e clinicus e cumenti est sa chistioni de sa privacy privacy puru po po is datus, no? Roberta de Casteddu. Eh. Custa bella pregonta. Custa po Marcello. Dottor Trucas, ita ndi naras? Eh, sa preventzioni. Castia, po sa preventzioni si potzu nai ca prus o mancus una cosa propriu facili facili est giai imperada, ddoi funt software ca funt aplicaus, po ti nai, a su pap test, no? Sa cosa prus semplici, prus semplici po modu 'e nai, eh, labai. Però cussu podit permiti de de fai a lestru, a lestru meda. Unu esempiu de che deu fatzu sempri est in su campu miu de patologia clinica e medicina trasfusionali. Nosu a innantis de de s'era de s'era de immoi, nosu femus in laboratoriu po ti nai in cuindixi a traballai e imperai is arrogus de is patzientis o su sanguni o is urinas, totu a manu, quindi passendi de totu is passaggius fiant a manu. Candu eus incumentzau a imperai sa tecnologia e sa cosa est diventada prima de totu ca bastat prus pagu genti e sicchè su propriu numeru de cuindixi personas at permitiu de fai, po ti nai, su triplu de is esamis. Quindi no est chi siat s'abasciau su traballu, est andau a cresci poita ca ci fiat sa possibilidadi. Quindi u' pagheddu mi m'arrespundu a sou de sa domanda de prima, s'at a sostituiri? No est nau, poita podit essi chi at oberrit traballu nous o possibilidadis novas. E po sa diagnostica, cumenti naramu prima, In sa preventzioni tenit impatu mannu. Poi ddu fiat una segunda parti de sa pregunta ca non m'arregodu. Sa sa privacy de is datus clinicus. Po sa privacy pentzu chi siat, naraus, a intru de sa lei a regulamentai custa cosa, ma 'ollu pregontai a Andrea su fatu de sa privacy chi chi ddoi at calincunu collegamentu Cun su fatu ca candu s'intelligentza artificiali creat una cosa no scieus ancora de chini est sa propriedadi de cussa cosa E e si che de is datus puru. Cumenti Copyright, diritto d'autore. Eh. Custu funt problemas eticus e sa chistioni. Gigantis. Mannus meda. Sa chistioni est ca sigumenti non si seus postus de acordiu, non si funt postus de acordiu is chi is studiosus chi siat una manera de pentzai o chi siat sceti a stroci, custa est sa cosa, sa chistioni, no? Chi strocit, poita chi deu biu u' filmi e seu regista e ndi fatzu unu chi dd'assimbillat ma chi no est uguali, mancai mi seu ispirau, no? Est ispirau cussu. Po s'intelligenza artificiali sigumenti ca partit de datus fatus de atrus e ingui si depeus ponni de acordiu chi pentzaus chi pentzit o chi no pentzit. Ma su traballu 'e cussus cumenti est tutelau? Cioè chi cussa piscat de internet, piscat de cosa giai fata de atra genti, at a tenni unu diritu de autori, un'opera de ingegnu, unu copyright chi ddi 'ollaus nai. Funt inghitzendi imoi cun is leis, poita ca est una cosa tropu noba e funt inghitzendi puru cumenti dda depint Inghitzende a pentzai a cumenti depint regolamentai. Seus unu pagheddu in una fasi de anarchia puru, berus est? Eh, mancai su stadu, su dogna stadu dda pentzat a manera pagu pagu diferenti, non nci dda fa, non nci Sa chistioni est custa, pustis depis. Non nc'at mancu leis ancora. Cioè chi deu autori mi torru a agatai in unu traballu de intelligenza artificiali, cumenti fatzu a mi difendi? Ma custu est su miu, cumenti benit a essi chi nci dd'as postu mesu? Casta, no ddu sciu, però. Sa dì At a benni sa dì chi s'intelligenza artificiali ti narat, là ca mi depis pagai is diritus. Is diritus tui a mei però. Sa chistioni est puru de innui funt. Ca ti dd'apu arrangiada. Sa chistioni est puru de innui funt is datus, poita ca is server, mancai chi funt in d'u stadu chi tenit una lei diferenti, is datus funt inguni, duncas mancai no ses tutelau po cussu. Tui naras funt pùblicus. Tocat a biri. Ita ndi pentzas tui? Dipendit. Problema etico. Duncas, messageddu, andeus a ligi. S'intelligenza artificiali cumenti podit agiudai sa Sardigna po po ndi pesai oportunidadis noas in sa tecnologia digitali. Simona de Nùgoro, Oportunidadis noas in su setori tecnològicu e digitali gràtzias a s'intelligèntzia artificiali. Cassa, de oportunidadis noas, non sceti in Sardigna ma in dogna logu, nd'aberrit medas, poita ca est una cosa bella, no? Bella puru, bella puru. Puru una cosa bella. Cumenti a dogna cosa, dipendit su manìgiu chi ndi fais. Est craru, duncas podeus pentzai chi serbat, cumenti fiat narendi Marcellu, atras professionis chi serbint immo po torrai a passai su chi fait s'intelligenza artificiali, mancai una professioni aici no esistit ancora, no? E mancai. Unu traballu nou at essi cussu, il revisore, revisore. dell'intelligenza artificiale, no ddu scieus. Poita sa cosa 'olit torrada a castiai, nareus sa beridadi. 'Olit torrada a passai totu, beni. Beni, poita cussa piscat, poi però tocat a limai, a aconciai, e tira, boga, aciungi, insoma. Eh però labai ca si seus illudendi puru, eh, segundu me. Eh, poita, ita 'olis nai? Poita ca nosu cumenti a cosa, cumenti a meda cosas, Nosu scudeus sa perda e poi cuaus sa manu, cioè innoi sa perda est giai partia de meda e sa manu est cuada, però seus circhendi de dda torrai a pigai custa perda, ma sa perda est andendi, cumprendiu? Beh certu, giai no est abetendi a nosu no. Deu megu nai, tocat a biri chi chi diaderus deu cumprendiu Calli est sa. Cioè tui podis, fintzas a immoi, podis stacai sa currenti, ma po arrespundi u' pagu a sa domanda chi ant fatu, dipendit puru de is company, de sa company, ita ndi 'olit fai, deu apu biu ca po fai dinai sa e po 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 agiudai sa genti puru, po caridadi, sa cosa sa cosa prus interessanti po issus est a creai umanoidis e a ndi tenni unu in dònnia domu, in dònnia ospidali, in dònnia iscola Quindi dipendi puru, cussu s'agiudat, s'agiudat chi c'est su mecanicu, chi c'est su programmadori, chi c'est chi ddu controllat, ma a ddu controllai una 'orta chi at fatu su dannu no ddu sciu. Eh. Marcello, su tempus est bolendi, eh. Nci ammancat pagu a serrai. Narami una cosa chi ses traballendi o unu campu chi est incumentzendi a a incarrerai beni de sa mexina di oi, ita podit essi? Castia chi su tempus est bolendi non est chi est interessanti. Est pagu, est pagu. Est interessanti a nai. Eh. Naraus ca oi custa intelligenza artificiali est intrendi in sa mexina, in sa mexina e sa chirurgia est una cosa incredibili. Ma in dì di oi sa su naraus sa ricerca est cumprendendi ca no est a puntai a scummiti totu cun su dna, ti nau, Poita ca candu femus studenti deu pariat chi a connosci su dna fiat sa cosa mellus. Inveci immui unu de is argumentus prus interessantis est u' pagheddu a torrai a s'idea de su corpus e sa funtzioni e is patologias cumenti a totu su corpu impari, chi est corpus e menti puru, no? E sa conca puru ca funtzionant impari. E quindi deu pentzu ca unu de is argumentus prus interessantis funt sa collaboratzioni, s'interdisciplinari disciplinaridadi de is de is ricercadoris, ca no ddu depint essi barrieras de pregiudìtzius de is argumentus. Una cosa bella meda est chi seus torrendi a scuberri cumenti s'infiammatzioni, custu est u' campu de chi m'interessu deu e mi praxit meda, S'infiammatzioni, ca nosu femus abituaus po certas cosas a pigai u' antinfiammatoriu e e studai s'infiammatzioni. Immoi seus cumprendendi chi a bortas s'infiammatzioni arrechedit a abarrai a su mancus a certus livellus po cumprendi, po abetai, naraus, ca ca si sanit a bortas a sou su s'organu. E quindi deu, po ddi nai, mi seu ocupendi de calli est s'interatzioni de is nerbius impari a is venas, a is arterias, e cumenti arrennescis a torrai a reparai cuss'organu sentza tenni u' interventu drasticu, no, de de studai totu s'infiammatzioni, poita che s'infiammatzioni srebit a sanai puru. Eia, eia. Depu ligi is apuntamentus de custa cabexida. De oi, Christina Jacobsen, chi est un'etnomusicologa e cantanti americana, est in Sardigna po una tournée, at iscritu unu libru in pitzus de sa chistioni de sa mùsica e de sa lìngua sarda, Sing Me Back Home, dd'ant tradusiu in italianu, e fait una tournée pitichedda su tres oi in Casteddu, su cuatru Orosei, cincu Bortigali, sesi Bosa e seti torra in Pirri. E bellixeddu meda, baxei ddoi. Domeniche archeologiche, custu dominigu is amigas nostras de Arasolè faint una cunferentzia La vita dopo la morte in su Museu Archeologicu de Casteddu a is dexi e mesu e cenabara su cuatru Arpe del Mondo, In via San Giovanni cun s'arpista iraniana Shamim Minù, boh, su persianu seu aici aici tocat a cumpadessi, organizau de s'amigu nostu Raul Moretti. Eh, nci ammancat unu minutu. Marcu de Biddexidru, ita chi 'olis? S'intelligenza artificiali podit essi de importu a dd'imperai in sa scola o podit essi perigulosu po is piciocheddus? Depis arrespundi in unu minutu, Andria. Chi ci dda fais. Cumenti e totu, nc'at cosas bellas e cosas mabas, tocat sempri a a scì ita ses fadendi e is piciocheddus cumenti narat Marcellu puru, tocat a ddus imparai puru a fai is cosas chentza de intelligenza artificiali e pustis si podint puru fai is cosas cun s'intelligenza. Podit essi una cosa bella puru, sa creatividadi, milli, imperada beni, cumenti a dogna cosa, cioè, fillu miu de candu est bessiu ChatGPT in Whatsapp si dd'est installau subitu. Ai ddu bis? Seus aici. Piciocus, gratzias meda, sa cosa est interessanti, nci at essi cosa de scorravonai po atras tres o cuatru puntadas, però tocat a serrai. Gratzias a totus, gratzias a Marcellu Trucas, Andria, gratzias a tui. Gratzias a tui. Spereus beni, ita si depu nai. Spereus. No, deu seu, deu seu fiduciosu. Ma deu puru, toca, tui Andria, tui puru, e seus in tres, a tres a tres. Nosu si bieus sa cida chi intrat cun una puntada noa de Corrias de Fogu, a si biri! Custa faina est fata cun s'agiudu de sa Regioni Autònoma de Sardigna, Imprentas duamilla e binticuatru duamilla e binticincu, Lei de sa Regioni bintiduus de su duamilla e dexiotu.